Otiyani. Wapeni ukhampanyihana ti vaava? Api? Wapeni ukhampanyihana ti vaava? Wapeni ukhampanyihaniwa. Aphi apapa ti vaava. Awaane papa kimphele othaajiri. Papa mumphele othaajiri? Anto mwayimaka kinrowa wavela okhampanyihaniwa kathaajiri. Papa munoophwanya othaajiri moophwanya. Wavela okhampanyihaniwa ti vaava papa. Maxi papa, iwo mi kinimwaakhaliha munceenixa. Oke yookhale ihope kimphelaka avaha papa. Maxi ihope eyo nsina naniihaniwa khorokhoro. Apapa tokoweha? Khanatokoweha. Maxi papa ihope eyo woopiha. Ookhala mulopwana mukhwaaya aruye vaava. Kimphele othaajiri, mphele othaajiri. Papa, kinvaha ihopa yeyo papa. Papa kinvanhaka ihopa eyo. Oruwa orimeela. Amusi awe khanwenhe. Vakelenlawe, varonwawe papa, amusi awe khanwenhe. Papa munoolipa murima? Kinaalipa murima. Papa. Papa mi kinimwavaha iphiri, anrwaya ovarela muteko, yaphi omuro. Mi kihinatthu waavaha iphiri ya papa hano kaakhurela katsipo naka. Apapa kummowaani rwaaka wenno waakulayireke ayo. Apapa kummowaani rwaaka wenno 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 ayo. Apapa yaaruye othaajiri ayo. Apapa yaaruye othaajiri ayo. Papa moophwanya othaajiri ayo. Papa moophwanya othaajiri ayo. Papa moophwanya othaajiri ayo.